Je n'ai pas perdu la foi. Je ne l'ai jamais vraiment eue. J'ai simplement compris tôt que l'espoir est une façon courtoise d'éloigner l'inévitable des illusions. Des illusions. Je n'ai pas perdu la foi. La vie ne m'a jamais fait de sales coups. Elle ne m'a pas trahi. Elle ne m'a pas brisé. Elle s'est juste présentée exactement comme elle est. Banale, fade, monotone et répétitive, toujours pareil. Des journées que tu traverses sans jamais vraiment y habiter. On nous a vendu une aventure, vendue. On a reçu une routine, on nous a parlé de destin. Mais tout fonctionne à l'usure, au hasard, à l'extinction lente des désirs. Ça s'éteint, ça s'éteint. L'amour surtout, l'amour surtout, surtout, surtout. Ce mot trop grand pour ce qu'il contient vraiment, ce n'est pas un miracle. C'est une tentative de personne qui se serre fort, pas par passion, mais par peur du silence quand l'autre s'en va. Tu t'attaches, puis tu regardes l'autre changer. Puis tu fais semblant de ne pas voir que quelque chose est déjà parti sans bruit. Et quand tout s'écroule, enfin la surprise. Vraiment, comme si ce n'était pas prévisible dès le premier jour. Le bonheur n'est pas rare parce qu'il est sacré, il est rare parce qu'il est instable, il arrive, reste un instant, puis disparaît comme s'il n'avait jamais eu l'intention de rester. Le plus cruel, ce n'est pas qu'il parte, c'est qu'on continue de vivre en comparant tout ce qui suit à ce seul moment. Plus j'ai compris, plus je me suis mis en retrait, pas par arrogance, par épuisement. Participer demande une foi que je n'ai plus depuis longtemps. Je regarde les autres courir, aimer, espérer. Je ne les déteste pas, parfois je les envie. Ne pas savoir certaines choses est une forme de paix. Il existe une solitude qui ne vient pas de l'absence des autres, mais de la distance avec soi-même. Le moment où tu réalises que tu ne crois plus à tes propres histoires. Alors je continue, je me lève, je parle, je joue mon rôle. Pas parce que je crois encore au sens, mais parce que s'arrêter demanderait une conviction plus forte que ce qu'il me reste. Ce n'est pas la tristesse qui me définit, non, c'est la lucidité, et la lucidité parfois